Swa suka ribye. Hey! Va hlamala vapfari rin'wana mina evuton'wini ku lava vhimba, ntirho wa vona hi ku pfala leswaku nga humeleli. By fire, by force, va va susa ndleleni, Va susa! va susa ndleleni. Hi ta fika la hi yaka kona, hi ta aka tiyindlo ta kahle, hi ta xava mimovha ya kahle, vana va hina va ta graduate, va ri vumbuluza ribye. Hi hluphekile swi ringene, hi rilile swi ringene, hi hlekiwile swi ringene. Xana makhalani ku ra suka ri Ra suka ribye. Ra suka ribye. Yi ri loko a heta ku ri susa ribye, ematshan'wini ya ku va sesi lava va yimbelela, tanani mi ri vanharhu ku va tsanya, ematshan'wini ya ku tsutsumani vana va mina, yima la mahlweni va number one, yima la va number two, ku hetelela yimani, yimani mi langutana, yimani la sesi, tshinela ku hetelela kolani layini ku fana na exikolweni. Right, la lava mi languta swilo leswi, lavambirhi la va na nkarhi wo leha va forile. Hey. Xihlovo xi pfariwile dyambu hinkwaro, a va yi brekile. Hey. Va yimela mupfuni. Hey. A va pfuneka loyi Rachel wa ha ku fika. Loko a ta Rachel, u kuma lavambirhi va fole khale. Loko ri na nchumu wo vava i ku folela grace u nga yi voni, i ku folela breakthrough u nga yi voni, i ku folela favor u nga yi voni. But I declare tonight, Yes, sir. amazulu ayavuleka, matilo ma ta pfuleka. Yes, sir. Va nge foli hi laha ku nga heriki, va nge yimi layinini hi laha ku nga heriki. Revival leyi yi tele ku ta vumbuludza ribye. Yes, sir. Revival leyi yi tele ku ta dilana na ntlangu wa malembe. Yes, sir. Revival leyi yi tele ku tela swisiwana, yi swi pfulela swihlovo. Now this is my demonstration. Se loko Rachel a fika, ni teka n'wi a kwata Jacob, a ku n'wana Laban u ya va number njhi, lava i khale va rhangile. Yi loko a heta ku susa ribye a ri vumbulutsa, a teka Rachel loyi a ri ncile, a n'wi rhangisa ku ri ku rhanga yena a nwa mati. Loko hi heta revival leyi, Hey! hinkwavo lava nga le ndzhaku, Xikwembu xi ya va tisa mahlweni. Yes, sir. Va va na swilo. Hinkwavo lava va ri ndzhaku, Xikwembu xi ya va yisa mahlweni. Yes, sir. Vafundhisi, Xikwembu xi ya ku teka ndzhaku, Yes, sir. xi veka mahlweni. Yes, sir. Loko ribye ri suka, Hey! hinkwavo va le ndzhaku Hey! va ya yima mahlweni. Yes, sir. Lava va ku tlhelelaka va ta ku hlonipha, Hey! lava tlangaka hi wena va ta ku respect, Hey! lava ku tekelaka hansi va ta yimisa voko, Hey! because ribye loko ri suka. Woo! I hear you, sir. I hear you, sir. Ma vona ribye leri, mfundhisi Paulo, ko ri cukumeta laha, va yisa lava na vusiku va ta vuya va tlhela va ta pfala. Ri lava hi ri longa, hi ya ri cukumeta ku ri a swi va tekele 10 years Hey! ku vuya va ta hi pfalela, a Hey! swi tekeli 20 years ku va vuya va ta pfala na ku khongelela ni yimela. Yes, sir. Hinkwaswo leswi a swi pfalekile, Yes, sir. hinkwawo maribye lama ma pfarile, Yes, sir. ma pfala swilo swa ministry wa wena, Hey! ni yima ni ri muprofeta wa Xikwembu, Yes, sir. ni ku ra vumbuludziwa. Hey! Ba, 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 ba. Vana va wena va nga pfuki va hanya vutomi bya ampere, bya ku a famba interview ya vanhu vo tala va za va sala va ri two. Hey! Loko a ri xoko na nghena, ivi va ku hi tekeliwa un'wana. Nkarhi lowu a wu sele hi lap yin'we ya ku wa nghena u va ampere. Nga pfuki ku fike nkarhi va nga ta ku vitana ka interview, u ta axara vanhu va karhi va hola. Mi yima lani hinkwawo ntlangu lowu tlangiwaka mutini wa ka n'wina, vatlangi va wona va le nghozini. Hinkwavo lava tlangaka ntlangu wa ku ku pfalela, nkarhi wa vona wu herile. Lowu i nkarhi wa ku ribye ra vumbulukiwa, i nkarhi wa ku mi ya nwa mati. Va ta hlamala xitina xi karhi xi chichiwa, va ku u yi kuma kwihi mali? Mi yi kumela ka revival ya ka loko ribye ri vumbuluxiwa. Va ta hlamala ku why u driver movha wukulu so, u ku ribye ri sukile. All things are possible. Yes, sir. Vatswari va wena va fe va nga nwanga mati, hi ku ribye ra ka n'wina ri pfariwe u nga se beburiwa hi vanhu lava va nga lwa na muti wa ka n'wina wa ha ri ntsongo. Mina ni kulele mutini laha ku ri na ribye. Vatswari va mina va fambe na ha ri ntsongo. Papa 3 years, mhani 16. Hi ba ribye n'wana sesi. Vanhu va huma ti-trip, hina hi tsandzeka. Hi navela vanhu va khandziya mabazi, va cinacina vana va xikolo mabazini. Mina ni hanya la ku nga na ribye. Ni khensa Xikwembu xa ku tshembeka xi nga songasonga ribye, xi ya ri cukumetela le, xi ku nghena n'wana wa mina, na wena wa faneriwa. Ni tala ku ta ku pfulela nyangwa luwa ni nga nghena ha wona, na wena u ta nghena ha wona. Ni tala ku ta ku pfulela grace liya yi nga ni susela ribye, na wena. Xana makhelwani ku bishop a ri na wena? Bishop a ri na wena. Hey! Woo! Yes, sir. Vana va mina, mi nge foli. Ni ri mi nge foli. Hi vito ra Yesu, mi nge foli. Amen. Ku nga endleki nchumu. Amen. A hi n'wina vo yima tilayinini. Hey! Mi nge foli. Hey! Loko ha kota ku chumayela, mi nge foli. Swi nga endleki leswi mi swi lavaka. Yi ya pfuleka ntirho, Hey! yi ya pfuleka vukati, Hey! yi ya pfuleka mali. Hey! Mi nge foli. Hey! Tekiwa hi vanhu. Yes, sir. Hemba Sathana. Hey! Mi ta nwa mati, mi ta vona ti-opportunity. Yes, sir. Moya, mi nge foli. Ngiyera baba. Aye nana. Mi nge foli, mi hlekiwa. Lift up your hands wherever you are. Take this up. Hinkwavo vanhu lava a va tlanga ntlangu ehenhla ka muti wa ka n'wina. Yes, sir. Yes, sir. Vatswari va wena va fe, xihlovo xi pfariwile. Yes, sir. Na namuntlha loko languta muti wa ka n'wina, ku na ribye henhla ka xihlovo. Hey. Mi zambutsana mi ri vana va munhu va mhani, vanhu va mhani, ku humelela yini nakambe? Hey. Hi ringeta hinkwaswo ka swona, mara ribye ri funengete xihlovo. Hey. Makazoto. Kombela ku yima laha. Yes, sir. Xikwembu xi ni pfuna, xi ni nyika tintswalo Yes, sir. Yes, sir. ta ku vumbuludzela ribye Amen. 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 leri nga xanisa vatswari va wena na muti wa ka n'wina. Amen. Van'wani va nwa mati, bishop a navela. Van'wani va aka tiyindlu, bishop a navela. Van'wani va driver kahle, bishop a navela. Vana va van'wani va tekiwa, bishop a navela. I mani a tlangaka ntlangu wa ribye mutini wa ka hina? I mani a tlangaka ntlangu wa ku pfala xihlovo xa vana va ka hina? Ntlangu lowu ya hela rini? Ntlangu lowu ya yima rini? Mi fambe tintshava na swikhongelo hinkwaswo. Ntlangu lowu ya hela rini? Ntlangu lowu ya yima rini? I have come to stop the game tonight. Oh, yes. Hinkwavo lava tlangaka ntlangu wa vuloyi, hinkwavo lava nga vulavula swihundleni va kwatile. Oh, yes. Hinkwavo lava nga declare kwaloma va ri kona against your family, hi ri va ta lwa hi xivona, va ta banana hi xivona, va ku vana lavaya va pfuleriwe hi mani? I mani a nga susa ribye ra vana lavaya, loyi a nga ri pfala loko a ri masirheni a vumbuluke a jike laha nga kona vusiku bya namuntlha? Heyerabayande niyerenda manganenda nabo niyerebayenda niyerenda nabo. I know you. Oh, yes. Na ku tiva Xikwembu xa Oh, mina. yes. Oh, yes. Oh, yes. U lo ni rhuma, Oh, yes. u lo ni rhuma. Oh, yes. Ntlangu wa maribye Ah, ba, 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 ba. wa ku pfala swihlovo. Ah, ba, ba, oh, shata, ba, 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 shata, ba. Lava i vana va wena, Oh, yes. Oh, yes. lawa i malandza ya wena. Oh, yes. Oh, yes. Ne va nyiki ntirho wa wena, va tlhela va pfaleriwa swihlovo swa timali, Yes, Lord. Yes, va Lord. pfaleriwa swihlovo swa ti-breakthrough. Ba, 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 oh, shata, ba, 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 shata. I know you. I know you. Yes, Lord. Loko hi swi kota ematlakuleni ma u kona loko bishop.